Gate the. This venue early in the morning. Okay, dui thung mam the. Hei, photo booth the si. Ngai na. Ruang hiang ni kazauh the. Ruang hiang pa pathay mak nunc khang palam the. Hei, pangu tangmei, nruakmei, zauc than kariumei khatni chingkhiu riangmung 2024 ta tuang the. Gay hei guang si. Ngai na. Mi tuang mung hei kariu suina kariulou gaylou khou. Na hei, ya na mei preparation suina sw bam the. Hei tent house nunc na guang na suina sw bam the se. Hei ni tuang venue. Zak chom e, sei tuang thu ngai kai bam the. Hei the, hei guay hei. Phey phuan rui lou kai pung e. Na, hei hei. Ni tuang venue. Sui hak kai pung the, hei e. Co-sponsor swloumei nunc the ya. Ning dai na ni. Ni ta ni mpeyna thungku e. Sponsor swloumei nunc the ya. Ai ding the. Decoration team sui the. Tanloumei nunc suina swlou bam ning the. Ni sound system ni first class. Chapchomei di the. Ni greenhouse nan the. Ye. Kaning ase. Tau nai nai. Saigon thu chapchomei di the. Sei hei 26 October 2024. Mana arrival hei 10:30 AM khou arrival the. Nana 10 PM phau sky puni the. Ngai na guang suina guanglou gay khou. Mung hei. Ai rui guanglou te mak ge the nthui chang lang ning the. Twmei tei khatlouna kumna. Guang suina guanglou gay khou. Nana, mi tuang mung hei Delhi NCR khou daic liangmei mung khatmei the, ni nruakmei zat khang hei. Ma Christian bam ni, non-Christian bam ni. Ai lungcsi bam nuh e, nang lungc gay bam nuh e. Kumna sini, khat khat ta, zianna, nruakmei zat khat swmei tuang. Neihlana kariu ngam khang, tingkum tuang mung hei kumna. Ruangmei phuam Delhi, khatni Ruangmei chamna phuam Delhi ruina. Langlouna bam tuang the. Nana, gayna. Machuangloumei swna. Chuina guanglou khou. Mi mung hei. Gayna khang the. Na, niu, Ruangmei zat hei gay karuh thau khang. Ma, bam tuang the. Mi hei direction banner. Hei ni kabam kha khou dalou pung kha. All right, thank you everyone for watching this video. Baihmei ni kumna post ni swlou ta bam puni the. Meic gayna khou machun gaymei, ni neihlamei, naimei sw di o. Thuanc ku the.